Dai ning na anhte Wunzup rawt jat nawku hpung a ga baw rai nga ai rawt u, htoi tu u, ngu ai hpe bai, lu htawn shalai na, hkawhkang hpe jaw ya, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Akyu naw hpyi la ga, asak madu, chyeju madu wa, Karai Kasang wa e, nang wa shingkang mung shadang chyoi pra nga lit ga, ya dai na kalang mi bai, nang wa hpe anhte nawku daw jau sit shang ai, mungga hkam la lu na chyeju n-gun atsam lai jaw ya ai chyeju shakawn ai, htawn tsun shalai na rai nga ai, nang wa shadang sha n-gup n-gau hpe mung, nang wa chyoi pra wenyi lam madun ya rit, hpaw sin makawp maga ya hta sha n-ga, nang wa tsun shangun ngu ai mungga majing she rai u ga, Wa Karai Kasang wa e, hkam la madat ai rai nga ai, shi shadang sha yawng wa ntsa hta mung ngwipyaw kabu gara, chyeju n-gun atsam rai lu ai hta sha n-ga, chye na hkawn hkrang lu ai shaman chyeju hpe mung nang wa jaw bang ya let, grau na anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, tatut lu galaw, yin shalat ai chyeju n-gun atsam rai mung nang wa jaw bang ya rit, ngu dai hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta ahkying aten hpe ap da ga ai zawn htum ai Karai Kasang wa e. Amen. Mana de, hkum hte sa ai, wala ni a hpawng sa ai, hkra hkali, shi mung ndai, hpawng sin dai hte, sinpu yung ma na zawn man wa na ngai hte, hkang ngai hpawt de ndai, ngai hte shani tup tsawng sha re na galaw da wa, hkra hkali mung bai zawn gaw da re na yang, ni ma, myit hta kam kam bang nga nu, ngu re nga nna, rai timung, Karai Kasang hpaw madun ai mungga rai na sai, ngu na hkam la hku re. Shawng nnan anhte, ndai Isaya laika hpe yu ai shaloi, Isaya laika gaw daw lahkawng nga ai hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai hte seng na ndai Isaya laika gaw maning maklang mi tsun sai, rai timung, ya kalang mi bai tsun na, de bai du wa ai hku rai nga, daw lahkawng nga hpe mu lu ai. Daw kaba 1 kaw na daw kaji 40 du hkra gaw daw langai rai nhtawm, daw kaba 40 kaw na daw kaji 66 du hkra gaw daw langai re ngu hpe mu lu ai. Dai rai majaw, ndai Isaya laika hpe yu yang, shi hpe yu yang, gara hku mu lu ai ta yang, Chyum laika kasha langai hpe mu lu ai re. Hpa na ta nga yang, ndai daw kaba 1 kaw na daw kaji 40 hpe yu ai shaloi, ya shi a ten hta byin ai, mabyin masa ni hpe shi ka da ai re. Sumga nga yang gaw, anhte ndai Chyum laika hpe ma mada yu shaloi, daw kaji, oh, ndai law, ga shaka dingsa hku nna mai mu la ai hku rai nga. Daw kaba 40 kaw na daw kaji 60 de bai yu ai shaloi gaw, ga shaka ningnan hku mai mu la ai. Hpa na ta nga yang, Isaya si mat ai hpang 150 ning na yang she, byin ai mabyin masa ni re ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, ndai hpungtang hpaji sara kaba ni gaw hpa nga ta yang, ndai nambat langai de, daw kaba 1 kaw na 40 hpe gaw Isaya ka tawn da ai re ngu na tsun ai. Daw kaba 40 kaw na daw kaji 66 gaw, shi ka tawn da ai, laga masha ni ka tawn da ai ngu hpe ma, nkau mi gaw tsun ai hku re. Rai timung, anhte yu ai shaloi, Isaya gaw myihtoi langai re, myihtoi langai re hpe yu ai shaloi gaw, ya hpang e 150 ning ram na wa na hpang gaw, hpa baw byin wa na ngu ai hpe, ati aja lu tsun da ai myihtoi wa re, ngu nna ma, dai ni anhte lu myit la ai hku re. Dai majaw, hpungtang hpaji sara kaba ni gaw, ndai mi na tsun ai hku, nnan hte dingsa lahkawng tup hpe gaw, myihtoi Isaya ka tawn da ai re, nga na nkau mi gaw dai hku tsun ma ai hku re. Ya ndai laika hpe yu ngut ai shaloi, myihtoi Isaya gaw BC 700 ram kaw shangai wa ai, ngu hpe ma anhte mu lu ai. Shi a magam gun ai ladaw gaw 740 hte 681 ning, ndai laman kaw re, ngu ai hpe ma anhte Chyum laika hta e anhte dan leng sha mu lu ai re. Shi na aten gaw, ndai Jotam ngu ai wa gaw, hkawhkam Jotam gaw 740 hta e si ai. Dai hpang wa na Ahab hkawhkam, ndai Jotam na kasha Ahab, Ahab na kasha Hezekia, Hezekia na kasha Manashe, ndai ni du hkra, ndai ram re ai hkawhkam mali ram re du hkra shi gaw magam gun ai hpe mu lu ai re. Dai magam gun ai hpe yu yang, Israela labau hta e, ndai ram nga hkra re, magam gun ai gaw, n nga shi hpe mu lu ai re. BC 680 hta e, Manashe wa gaw, hkawhkam Manashe gaw, shi hpe zingret hte wutau sat kau hpe anhte Chyum laika hta ma mu lu ai hku re. Dai majaw, ndai hpa na ndai ram ting, ndai wa ndai ram ting byin ai ta ngu hpe mada yu ai shaloi, shi gaw ndai hkawhkam hkawseng ni a amyu ma re hku rai nga, laika hpaji mung manu mana byin ai wa re, dai hta sha n-ga, shi gaw kabya zawt zawt, ga shagawp zawt zawt re ai ni, laika hpaji ni, laika ka ni byin ai, rai nung tawn ai wa re, ngu hpe ma anhte mu lu ai re. Dai majaw, ndai anhte Chyum laika kaw mada kau dat ai shaloi, Chyum laika kaw na laika ka ai hkrak di htum gaw, myihtoi Esaia re ngu hpe dai ni anhte mu lu ai. Ndai hpe yu ai shaloi, shi hte hkyit kyang, ndai myihtoi htoi ai ni hpe bai mada yu ai shaloi gaw, myihtoi Hoshe hte Mihka re hpe ma anhte mu lu ai hku re. Hpa na ta nga yang, shi hte hpa na hkyit kyang ngu ta nga yang, shanhte aten hta e, dingdung hte dingda nna lahkawng garan mat ai. Dai gaw she, Esaia gaw, tawngbai le e, dingda rai na nga e, tawngbai de na, tawngbai Yuda mungdan na myihtoi re da. Dingdung ga de na gaw, Uzia hte Mihka, ndai myihtoi lahkawng gaw ndai myaupai dingdung ga de re ngu hpe anhte mu lu ai. Hpa na shi ndai hku rai na, mying rai kaba ai ta ngu yang, langai mi naw nga ai. Ndai Israela ni a mung masa hpe mada shaloi, mi na tawngbai hte myaupai re hpe mu lu ai. Ndai Ashuri ni gaw, myaupai de nga ai Israela ni hte Aram nga kun nga sai. Dai lahkawng hpe shanhte gaw wa gasat dang la ai. Wa gasat dang la re ai hpang hpe nang ndai tawngbai de nga ai Yuda masha ni hpe jahkrit shama wa sai hpe mu lu ai. Shanhte hte ndai Ashuri ni hte n pawng ai rai yang gaw da, shanhte hpe bai wa gasat na, nga hku rai nga. Shanhte hte pawng na she ndai Israela ni hpe ma gasat ga, myaupai de nga ai ni hpe ma gasat ga, nga na shi tsun. Dai hku re tsun ai hpe shi gaw n hkap la ai wa re, shi gaw grai manu mana ninghkap ai wa re ngu hpe ma anhte mu lu ai. Dai majaw ndai shanhte a hkawhkam kata hta e, ndai myihtoi Esaia gaw manu mana mying kaba wa re ngu hpe ma mu lu ai. Ndai Israela na labau hpe mada yu shaloi, ndai King Uzia shaloi gaw, manu mana rawt jat galu kaba ai, hpa na rawt jat galu kaba ai ta nga yang, mung masa lam hta ma grai naw ning tawn ai aten re. Dai hta sha n-ga, dut lu dut sha ai lam hta ma, masha ni hta na jan jan re taw nga ai aten re majaw, grai ngwipyaw ai, grai simsa ai, rai timung, rawt jat galu kaba wa ai marang e n hkrak ai langai gaw, sahte ni hte matsan ai ni gaw, manu mana gang mat ai hpe ma mu lu ai. Lu su ai ni gaw manu mana lu su mat wa na, sahte, ndai matsan ai ni gaw manu mana matsan mat ai kaw, du mat ai re hpe ma anhte mu lu ai hku re. Shi kasha Ahaz a hpang kaw bai mada yu ai shaloi gaw, si pwa yi hta gaw kaja ai, rai timung, hpa baw hta hkrat sum mat ai ta yang, mung masa lam hta hkrat sum mat ai. Mung masa lam hta mi na zawn re ai, jahkrit shama ai hpe n dang hkam ai, ndai Ahaz hpe tsun ai. Grai, myihtoi Esaia gaw tsun ai, hkum sa pawng, dai ni hte n pawng ra ai, dai ni anhte hpe garum na gaw Yehova Karai Kasang nga ai, nang n sa pawng ra ai, dai majaw leng mat ma hkum sa htu, ngu ai hku rai nga ai. Rai timung, n mai ai, hpang jahtum gaw, shi dai gaw sa pawng mat ai hpe mu lu ai. Dai sa pawng mat ai a marang e, sa pawng mat sai nga hte gaw, oh, manu, manang ni a ngai galoi ma tsun re hku, manang ni a makam masham ni lawm ngu ai. Dai makam masham gaw, gawk mu sumla naw ai mung lawm ai, dai hta sha n-ga, ma ni hpe sacrifice galaw ai ma lawm ai hku rai nga, child sacrifice ma, dai ni mung shang wa ai hku re. Dai majaw, ndai hkawhkam Ahaz a lalek hta hta gaw, manu mana hkrat sum mat ai hpe mu lu ai. Dai hpang kadai bai lung wa ai ta yang, Hezekia bai lung wa, hkawhkam Hezekia bai lung wa ai ten hta, galai shai ai lam nga ai. Dai gaw hpa baw ta yang, Karai masa lam hta e galai shai mat ai re. Shi kawa, Karai Kasang hpe malap kau ai a majaw, ndai shi a kasha Hezekia gaw, "O, anhte Karai Kasang hpe n mai malap nga ai," nga na shi kalang bai myit malai lu let, kawa galaw da ai hpara ni yawng hkra hpe atsai awai shi galaw kau ai. Rai timung, hpa baw lam hta n galai shai ta, mung masa lam hta n galai shai hpe mu lu ai. Ndai mung masa lam hpe n galai shai ai ni na, shi kawa galaw da ai hku mung masa lam hta naw kya mat ai hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai gaw, shi a ndai myihtoi Esaia nga taw nga shaloi na, mung masa lam ni re. Ndai a majaw, shanhte ni ndai Ashuri ni a npu hta nga ra ai, dai hpang kadai bai rawt wa ta yang, Babilon Nebuhkadneza bai rawt wa. Anhte Babilon hkawhkam wa hpe manu mana, Nebuhkadneza gaw ndai le, Babilon hkawhkam wa manu mana rawt galu kaba wa ai marang e, ndai Ashuri ni hpe gasat dang la kau ai. Gasat dang la kau ai marang e, ndai Israela masha ni, Yuda masha ni hpe yawng shanhte mungdan de shaga mat wa ai re. Dai shaga mat wa ai hpang manu mana n chye n ngu re, hkrum ai aten shanhte du wa sai re. Ndan re ai, manu mana n chye n ngu re, hkrum ai aten hta e, ngu mu ga, Esaia gaw, myihtoi Esaia ka dan da ai gaw, o, shanhte a hpang 150 ning na yang she byin wa na masa hpe ka tawn da ai hpe mu lu ai. Ya dai ni na anhte na rawt u, htoi tu u ngu ai gaw, dai rai nga, manu mana myit n chyu n ngu re byin ai aten, kadai hpe kam ra na aten, kaning re ai, magam pyi gun na zawn re n nga mat ai aten, dan re ai ni hpe kalang bai shadum jahpang ai laika re ngu ai hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, kalang nang, ngai ndai hpe rawt u, htoi tu u nga na ya hte, anhte pulpit committee shaloi kaw na, lata ai kaw na, ngai ndai hpe du e, dai lata hku de, hpang shani e ngai gaw, dai shana zuphpawng hku lawm mat ai, hpang shani she bai lu lawm yang he, tim gaw ndai re ai na ngai dai hti yu ai. Hti yu ai shaloi, manu mana n-gun lu ai hpe ngai mu lu ai. Hpa na ta yang, anhte gaw grai myit n pyaw taw nga ai aten rai nga, magam gun na gaw mahkra re bai kaw dan na, wa mat sa na nga re ai aten ladaw kaw rai nga, ndai hpe yu nna ngai n-gun bai la, rawt u, htoi tu u, ngu ai dai anhte hpe n-gun jaw nga mu hpe ma ngai hkam sha hku re. Dai majaw ya, dai na de ndai mungga hpe lata shaloi ndai grai hkrak nga, ndai ngai hpe tsun ai rai nga, dai ni tsawra ai, nang kaw dung nga ai, nu wa hpung sha yawng hkra hpe ma tsun ai ga shi rai nga ai, ngu na ngai hkam la lu ai. Hpa na ta nga yang, anhte ni hta e, dai ten na Babilon kaw bawng dung nga ai ni zawn zawn rai na re, anhte myit masin ni mung, n pyaw na re, ya hte ta gaw, ngai na myit hta wa hkam sha zawn, nang kaw nga ai ni ma hkam sha na re ngu ai myit nta le i. Rai timung, ya anhte hpe Esaia gaw tsun dan da, ndai nsin hpe gaw anhte dang kau ra na hpe rai nga, ndai sin chyang mang ai nsin hpe gaw anhte dang nan dang ra hpe mu lu ai. Ndan re ai nsin a matu anhte nhtoi tai ra mu hpe mu lu ai. Madu Yesu Hkristu yu sa wa mu majoi n rai nga, anhte nsin chyip re byin taw nga ai kaw, nhtoi htoi na matu yu sa wa ai, ngu ai hpe ngai mu n ta. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung sha ni hte, magam gun naw nang yawng hkra hte, ndai hpe n-gun na ga. Anhte nga nga ai, galaw nga ai, ngu ai gaw, majoi n rai nga, nhtoi htoi na matu re, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw anhte nhtoi htoi tu ai ngu hpe yu ai shaloi, ya hte anhte December shaloi, grai kabu gara ai, kadai mung kadai nga ai sha grai pyaw ai, December du wa na pyaw ai n re. Hpa baw na pyaw ai ta, dai December shata hta e, anhte shinggyim masha ni hpe hkye shalawt ndai Madu Yesu Hkristu yu wa ai a majaw, dai ni anhte pyaw ai, kabu ai she re. Dai majaw, anhte nhtoi htoi ai ngu ai hta, nambat langai kabu gara ra ai. Kabu gara ai lam nang hta n nga yang, nhtoi htoi na lam n byin wa hpe mu lu ai. Hka da yu, anhte Madu Yesu Hkristu shangai wa ai December shata hta anhte mada shaloi, grai kabu nga, grai kabu gara yawng hkra, mungkan ting kabu gara ai marang e, bungli ni kadai mung kadai hte seng ai magam bungli hta galaw hkum hpai ai marang e, anhte nhtoi lu htoi wa sai re hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw anhte nambat langai kabu gara ra ai ngu ai hpe anhte mu lu ai re. Dai ni anhte nhtoi htoi ai ngu ai hpe yu ai shaloi, mi e na tsun ai gaw, chyam mang ai nsin hpe nhtoi htoi ai. Dai hta sha n-ga, nhtoi htoi ai aten hta, dai ni anhte nhtoi hta mung nhtoi bai tai ra hpe mu lu ai. Dai majaw, kalang mi Yangon kaw ngai nang de sa wa na aten sang nga shaloi, dai nta na, nta madu jan gaw, laga masha ni a lam hpe tsun dan ai. Tsun dan re yang hpe, ngai gaw shi hpe tsun ai, pyi num rai nga, aw, ma nga le, ngu. Tru, shi nta gaw sa tawng jang kau da ya, rai nga ndai, Chyum jawng lung ai, Chyum jawng lung ai, sara num nang ni wa le, shi nta gaw sa tawng jang kau da ya, na rai nga, dan yang hpe, shi yang gaw tsun du wa ta yang, ya hkra mi na masin sadung hta jung taw nga ai, ga si dai gaw, aw, ama ye, da ga, tru le lu ba we, ngu le, ya, tru le lu ba we, na le pyi lai ba, ngu tsun ai hpe, mahuk gu ra. Lu law lu be da, lu hte ga lu hpyi yang e, nga hku rai nga. Dai hku nga, dai ni anhte Hkristan ni mung, nhtoi gaw re, rai timung, nhtoi hpe bai jahtoi ai, nhtoi rai ra ai hpe mu lu ai. Ya anhte shana hkan ai shata jan mai ten hta yu kau dat yu ga, anhte yu kau dat ai shaloi, htoi taw nga ai shata jan kasha ni grai nga ai re. Shata jan kasha ni grai nga ai. Rai timung, dai shata jan kasha ni hta grau htoi wa baw da. Du wun chye, laklak lai lai hta htoi taw nga ai. Dai du wun chye hta grau htoi wa baw bai re da. Shata rai nga ai. Ndai zawn re htoi ai, nsin hpe jahtoi ai, jahtoi ai kaw na, ndai htoi taw nga ai kaw na, grau htoi ai, htoi tu ai, wa rai ra ai. Dai majaw, rawt u, htoi u, n nga gaw, Chyum laika hta gaw, rawt u, htoi tu u, she nga ai, dai majaw, htoi mung tu ra ai ngu hpe tsun ai hku rai nga, htoi tu ra ai, masha kaw na masha rai ra ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, law htam ra, anhte ni nambat langai gaw kabu gara ra, nambat lahkawng gaw law htam ra, Madu Yesu Hkristu yu sa wa hpe yu ai shaloi, law htam na matu du sa wa ai. Yubak masha ni Karai Kasang hte tsan ai re ni n chye hkra re nga mat ai kaw na, Karai Kasang hpe chye ai masha ni grau nna law htam wa na matu ngu na du sa wa ai re. Dai majaw anhte nawku hpung ni, Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai nang ngai anhte yawng hkra hte gaw, mi htoi tu sai. Nambat lahkawng gaw, hpa da, htoi tu ai hte maren, law htam hkra, dai ni anhte galaw ra ai re. Ndai nambat lahkawng hku na anhte law htam wa hkra, anhte shakut shaja ra ai, ngu ai hpe ma, mu lu ai hku re. Anhte mi yet sha yu ai shaloi, ndai htat ai ningsin ngu ai hpe, chyang mang ai ningsin hpe anhte mu lu ai. Chyang mang ai ningsin ndai gaw mungkan hpe ka-up na re. Rai timung, nang n hkrit ra, na makau hta Yehowa nga yang, ndai ningsin hpe nang nhtoi htoi lu na re. Dai ni anhte kalang nang ningsin lam hpe tsun ai shaloi, anhte yup taw nga ai. Nta kaw le ye, chye byin ai lam anhte nta hkam de. Yup ai, jahpawt jau jau n kam rawt ai, yup pyaw mat ai, yup ai, nta na, nu ni wa ni gaw, "Ei, rawt sanu lu, gawn rawt sanu, nhtoi htoi wa sai," nga timung da anhte, lang mi gaw, mi gaw chyinghkying hpaw wa dat ai. Rai timung, anhte gaw da, bai yup taw nga ai sha re ai. Ngu mi gaw, hpa da, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, nhtoi hpe n ra ai masha ni re ngu hpe ngai mu lu ai. Hpa na ta nga yang, hka nta yu let, jau jau yup rawt yang gaw, jau jau rawt yang gaw, nhtoi mung asan re anhte mu lu na rai nga. grai tsawm ai, tsawm htap ai nhtoi hpe anhte nambat langai lu hkam sha na rai nga. Rai timung, anhte gaw hpa baw ta, dai tsawm htap ai jahpawt a nhtoi hpe anhte n ra ai, nsin hpe sha anhte ra ai. Ngu mayu gaw, aya na lup yu taw nga le, myi n kam hpaw taw nga, shet hpaw dat dat de, nhtoi rai na re gaw anhte chye ai. Rai timung, anhte n kam hpaw ai. Dai gaw hpa hpe tsun yu ta yang, nsin hpe sha anhte ra marin ai re ngu ai hpe ngai mu lu ai. Adam yan Ewa hpe ma yu yu ga, manu mana pyaw ai nhtoi htoi taw nga kaw na, Karai Kasang hte pyi n hkrum lu hkra re, chyang mang ai nsin de du mat ai. Nsin hpe ra marin ai hte maren, dai ni anhte a myit dai myit jasat gaw, myit dai sat kawan ni yawng hkra gaw hpa baw ta, chyang mang ai maga de du wa ai, chyang mang ai myit masin rai wa ai, n hkru n kaja myit masin de dai ni anhte myit wa ai re. Dai majaw, anhte a myit masin, chyang mang ai myit masin hpe nhtoi htoi hpe mu lu ai. Htoi ngut ai hpang shalaw jahtam ra ai, ngu hpe anhte bai mu lu ai hku re. Ndai nhtoi ni gaw gara kaw na lu wa na ta? Hpang jahtum na wa hpa baw ta nga yang, hkye shalawt ai nhtoi hpe anhte lu ra, hkye shalawt ai lam ndai ma anhte lu ra ai hku re. Nambat langai gaw kabu gara ai ngut ai hpang, law htam ai, law htam ai ngut ai hpang, anhte hpe hkye shalawt ai. Ndai ni masum nga yang she anhte nhtoi re mu hpe mu lu ai. Ndai masum hpe gaw gara kaw na sha mai lu na ta? Nang shakut na lu ai n re. Anhte Esaia daw ba 90 kaw tsun tawn da. Kaning rai nme law, yu u, nsin gaw ginding aga hpe htat ai nsin gaw amyu baw ni hpe ka-up na ra ai. Rai timung, na a ntsa e Yehova paw pru nna, shi a hpung shingkang na a ntsa e dan hkung na ra ai. Kadai wa nga yang she re ta yang, Karai Kasang, anhte Yehova Karai Kasang anhte hta lawm yang she, anhte nhtoi lu nhtoi na re. Dai majaw anhte nhtoi htoi ai ngu ai hta, kabu gara ai lam, law htam ai lam, hkye shalawt ai lam, ndai gaw gara kaw na sha lu na ta yang, Karai Kasang kaw na sha lu na re. Karai Kasang kaw na ndai masum lu yang she, dai ni anhte nhtoi lu htoi na re hpe anhte mu mu ai re. Ndai Israela ni hpe mada yu ai shaloi, shanhte chyang mang ai prat lahkawng nga mat ai. Langai mi gaw, Egutu kaw shanhte manu mana sa nchyang sa chyam ai shaloi, Egutu mungdan gaw shaning law law wa nchyang sa chyam mat ai hpe, dai shaloi mung shanhte hta chyang mang ai, n hkru n kaja ai myit masin, chyang ai sat lawat, shanhte hta lawm wa ai. Rai timung, hpang jahtum Karai Kasang gaw hkye shalawt ai. Nambat lahkawng na gaw, Babilon mungdan hta shanhte nchyang chyam ai ten shaloi, dai nchyang chyam ai ten shaloi, kadai hku na bai hkye shalawt ai ta nga yang, Hpasha ni na hku bai hkye shalawt ai re. Hpasha ni hpe Karai Kasang gaw lang nna, shi a amyu masha ni hpe bai woi la hpe, hkye shalawt ai hpe, ndai re ai, chyang mang ai lahkawng hpe Israela ni hkrum sha hpe mu. Dai ni anhte tsawra ai nu wa hpung sha ni, ya anhte mung, ndai ten wa anhte mung chyang mang ai ten re nga ai. Grau nna, anhte a myit masin ni, sat lawat ni gaw chyang mang ai aten re. Ndai ni hpe anhte dang nga wora hpe mu lu ai. Dai ni anhte myit daw myit hten nna, ram sai law, ngu ai hte n ngut ai. Matut na anhte htoi tu ra ai ngu hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa ni yawng hkra hte, dai na anhte htoi tu ra ai. Aw, manu mana myit n pyaw, myit ru, myit daw, myit hten na, nsin hpe anhte dang manga kau lu ra, nsin hpe asung jaw kau na n re, dai ni anhte nsin hpe dang let, dai nsin sin ai myit masin chyang mang ai sat lawat ni hpe anhte nhtoi jahtoi ra ai re. Dai majaw, rawt u, htoi tu u nga hte maren, anhte tsawra ai nu wa hpung sha yawng hkra hte ngang ngang tsap nna rawt ga, Galau yang mung kalang bai rawt ga, galau na ram sai law nga na dung nga baw n re, kalang bai rawt na bai htoi du ga, kalang bai galau yang kalang bai rawt na bai htoi du ga, ngu na, chyi mi n-gun jaw mayu ai hku re, yawng ma ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga.